If you need to support her to cook and wash plate, do it. Oga, this is not Idoma. This is church. Before you come and say, where we come from, men don't wash plate. Which men? What have they achieved? Wait, wait, wait. How can I go to the kitchen? I'm a man. I'm a man. You are a man. You'll see a woman pregnant, 6 months. She's still cooking and washing plate. I'm a man sitting in the parlor. And you think she will ever be your friend? There are times when she wants to go to the kitchen, you say, "No, my dear, rest. No, na fellow man, rest, I be man." Go and cook and bring. If you don't know how to cook, go to the kitchen, lock the door, call somebody. Order for food. When they bring it, put it in the plate and bring it. It doesn't matter who cooked it. At the end of the day, you have shown love. Na your fellow man, na him dey talk am. You know how it works? When she eats it, she will say, "No, you can't cook like this." You say, "Relax. I've learned a lot of things." You didn't say, "I've learned how to cook." I've learned what? A lot of things. Even if she discover you bought it. See, women are lovely people. She will be so happy that you took the pain and the sacrifice to do all of this to make her happy. That is somebody who has cooked for you for a whole year. You do it once, she will be so grateful that you took the pain to do this for her. You will see that the atmosphere of love will break in your house. All the tension is not necessary. It will affect your inspiration. So the time that you should be hearing the voice of God, you are trying to show you are man. And before you know, 5 years has passed, you have not made progress. Build friendship. I don hear am. If na me talk now, Madam Goldfish, you too talk. Every time you are man, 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 men, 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 men. Na wetin una dey do, na we dey tell una now. Shebi una hear am now from una fellow man mouth, na im una hear am. No be my mouth again. I be oga, I be oga, I be oga patapata. Wetin you don gain, wetin you don achieve? You don use your hand scatter your house. You don dabaru your house sotey you and your wife don be cat and rat, be enemy for house because of too much oga. The oga sef no be say anything dey. Anything wey you fit do make your house dey in order, do am, oga. Your John Thomas no go fall. E no go big pass as e be before. You go still be who you be. Do am. I be oga patapata. I be oga. Why you go talk to me like this? Why you go do me like this? Why you go do that one? Why you go do? E no go help you. Rather, you dey end up dey scatter your house the more, the more, the more. Rather, you dey damage your home the more. Our oga patapata, make una stop this I be oga. Na me dey in charge. Give me respect. Give me submissiveness. Bible say, Bible no say. E get the side wey una dey pick for the Bible. Una no dey even see wetin, read the whole thing wey the Bible talk. Your wife no be your slave. Na your helpmate. If you cook, nothing go happen to you. If you help am wash, nothing go happen. You help am look children, nothing go happen to you. E no go fall. That thing no go fall. If you go make the thing dey strong, kakarakaka, because na when woman dey happy, understand, e go fit dey give you as you want am. She too go dey happy. But once you turn woman to slave or feel say your wife no fit talk where you dey, your wife no fit shake body where you dey, your wife no fit turn head where you dey, oga, that woman, you dey lose am o. She no go ever get respect for you. Forget, no be curse. If na lie, go ask your mama and your papa wey don first marry. No be me talk am. Shebi you hear am for una fellow man mouth, na him talk am. If you like hear, if you like no hear, because you get coconut head. Borrow yourself brain. Bye bye.